Das hätte ich ja jetzt komplett übersehen. Gut. So. Wo wollen wir jetzt hingehen? Das ist fertig gewesen. Dann gehen wir wieder dahin. Das ist einfach? Nein. Oh doch, das ist eigentlich einfach. Eigentlich... warte mal. Hier haben wir doch was. Halt, ausrüsten brauchen wir nix. Hier haben wir noch was. Mega! Wir wollen... Oh, wir werten... Okay, wir werten ihn erstmal auf. Davon haben wir ja genug. Nein! Oh, kleiner Teil eines guten Griffes. Ach, schade. Ich muss mal kurz gucken. Er gibt aber um einiges mehr Schockpower weg. Oder gibt mehr Schockpower halt. Aber er nimmt ein Mie mehr Ausdauer. Finde ich aber gar nicht mal so schlimm. Jetzt ist nur noch die Frage, wie sagen wir nochmal, dass wir den nutzen wollen jetzt? Weiß es nicht. Das haben wir jetzt schon so lange nicht... Ach, da. Haha! Yay! Cool. Einen aufgewerteten Flock. Und da sind wir gekommen, ne? Warum sind die denn schon wieder hier? Hier. Okay, auf geht's. Nehmen wir erstmal den. Ich glaube, wir nehmen erstmal den weg. Hallo! Läuft! Bürstet! Guck! Oh, dich muss ich außer... Los! Aber sofort! Du bist nämlich nicht lustig. Ja, ich weiß, du bist aber überhaupt nicht lustig, wenn du das machst. Oh, ja. Ja. Danke. Geht weg. Ist ja cool. Oh, ich mag den Flock. Der ist ja toll. Und warum sind jetzt überall diese Mönche? Kann ich wenigstens in den Gebieten, wo ich schon war, das so bleiben? Oh! Auch mal ein bisschen Ludi-Ludi machen hier. Da ist noch was. Dann noch was? Nö. Okay. Oh, hi. Ich habe dich ja überhaupt nicht gesehen. Nein, bitte weg. Dankeschön. Blapp. So, wo müssen wir hin? Doch, dahin. Okay, dann gehen wir da lang. Können wir da rein? Nee, okay. Dann nicht. Oh, dieses Baby heulen schon wieder. Oh, hallo. Hihihi. Hihihi. Ach, Ratten, okay. Oh, da sind noch mehr.
bist du für einer? Over there! There's one of them Ja. vermin! Oh, wo ist der? Wo ist der? Da. Komm her. Oh, ganz schlecht. Ja, okay, warte, lass mich kurz. The power of the Lord commands you. Wo bist du? Da bist du. Aua. Ah, ich hab schon wieder keine Ausdauer. Aua. Aua. Nein. Oh. Lässt du mich mal bitte. Geh weg. Au. Oh. Mag dich nicht. Oh. Ja, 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 ja. Ja, ja. Der ist echt nicht toll. Oh. Wegen dir verbrauche ich immer mein ganzes Blut. Gewöhnlicher Griff. Brauche ich nicht. Licht dahin, ich bin... Wo will ich denn jetzt eigentlich hin? Da lang oder gehe ich da lang? Na komm, wir gehen da lang. Plopp, plack. Pay me a glass and I'll be gentle. Hi. Good evening. Shape. Für dir ist alles gut. Du hast auch nichts Neues. Goodbye. Schön. Bye bye. Hallo. Good evening. Bei dir ist alles gut. Auch nichts Goodbye. Neues. Sehr schön. Sarah, du hattest, glaube ich, irgendwas. Pay me a glass and I'll be Hi. Good evening. Ja, du hattest Don't was. you fear getting sick yourself? Faith gives me all I... Ja, ja, ich gebe dir Medizin. No doubt your faith will prevail, but let me give you some extra protection against the devil's work. Extra Protection. Medicine. Blessed be your generosity. Gerne. Habe ich nicht gerne gemacht. Oh. Why did you send Samuel to the cemetery, Tobias? What did you see there? I sent him on a vision. A dream of a dreadful and laughing queen covered with blood, Oh. sleeping with the dead and feeding on the fear of the dying. Aha. A laughing queen dressed in blood. Tell me more. This epidemic is her feast, the announcement of her return. Against her, science is no more than a child's toy. But who is she? She is the mother of harlots and abomination of the earth. Aha. She is Babylon, drunk on the blood of the saints. Hä? Why did you... I said, You sent a man to die because of a stupid vision. I have heard enough. Nein, ich will noch mehr. Good evening. it's far. Tobias Whittaker, confess why you burnt those people alive. I have done what no one was ready to do. Wer? Wen hat I er will verbrannt? smite the flesh of the unclean to protect the righteous. Aha. You are just another heartless murderer, exploiting the epidemic. No! No. The only way to contain... You're not the savior of London. You're just a glorified sadist. I take no pleasure in this awful cleansing, Dr. Reid.
I am only driven by the thousands of innocents I save each night. Aha. Warum nochmal haben wir die Medizin gegeben? If you I have heard enough. Ich bin mir nicht sicher. Ah, I'm cheap and I'm clean. hallo. You again? Ja, geht's dir gut? Nein, geht's dir Can nicht. I offer you my medical expert? Keep your medicines for others. Nein, There is a thin line between pride and... All right. aber du hattest doch noch... Ah, Wulzig, Mist. Wir können dir nicht mehr geben als einmal pro Schlafen, ne? Have you recently... I saw. Mist, Goodbye, Mist, Mr. Mist, Peterson. Mist. Aber du hast 3 Sachen. 3! Ah. Oh, doch nicht. Das war der Benjamin. Der hat 3 Sachen. Mal gucken, ob wir dem das dann geben können. Du. Genau, den hier suchen wir noch. Bei denen kommen wir noch nicht rein. Ah, wie bekomme ich denn eine Bandstufe nochmal dazu? Sicher. Oh. Da war's. Dem geht's gut. Mit dir muss ich reden. Fancy bar. You never... Do you need help, sir? I don't quite agree, but I won't argue with you. Really? Free? Ja. Free. Er holt sich sehr. Barrett, you had an affair with Joe's wife, didn't you? Yeah, I did. She's the only woman I loved. My first regret is that she stayed with Joe after Harry was born. The second is I never shed a tear when she died. Do you mean you're Harry's father? No one will ever know for sure. And it's better that way. And I don't believe I'd have been all that bad as a dad. Did you ever try talking to Joe? Nope. Never. But I suspected he knew everything, even without knowing it. And he decided to make me pay in his own way. Aha. Joe Peterson. He's the villain here, isn't he? But you seem to know each other. I'd known Joe for years. I saw him box once or twice. He was a friend then. But these days, he's just another thug. Ja. What can you tell me about Mr. Peterson? Besides his behavior toward you, obviously. Colossus Joe was a decent boxer. Good one, even. It's never easy to We've all had some rough times, ain't we? But most of us don't use our fists to see us through. And no one has ever stood up to this thug. Nobody would be fool enough. What do you know of Harry Peterson? The boy seems so fragile. Not like his father at all. Harry's a good boy, but he spends most of his time complaining. Ja. He's had it tough, all right, but he needs to grow a pair. What troubles him exactly? Well, despite being his father's son, almost every... Gut. Dann haben wir hier endlich auch schon alles. for now. Oh, warte. Fancy... You never... Warte. Right then. Ich will einmal gucken, hast du guten... Aber gute Griff hast du. Komm, die kaufen wir. Für unseren... Mist, brauchen wir ein Teil oder ein kleiner Teil? Shit. Weiß ich nicht. Oh, nee, ich glaube, wir brauchen sogar ein gutes. Was? Nein, wir verkaufen... Nein, nicht verkaufen. Warte mal. Nee, nicht ändern. Detail. Ja, kleiner Teil eines guten Griffes. Ach, Mist. Umsonst gekauft. Naja. Good evening, Harry. Jetzt. Sure.
Even my dreams are soaked with glue. Ach, hör auf zu meckern. So, I'm not. Ah, goodbye. no! So, I'm not. have you... Nobody. Da brauchen wir nichts mehr. Wir wissen, was da los ist. Da. Do you remember when Barrett Lewis was close to your family? To your mother? Not really. I was too young. But I remember it was a happier time. Mr. Lewis was funny. Why are you sad then? Because it hurts to remember a time when my father used to laugh and... How was he towards you? He was nice, I guess. He never forgot my birthday. He always offered me books. I liked books. I like trains. Goodbye, yeah. So ein Jammerbolzen, das ist... Suffering in this world. Warum muss man so viel jammern? Das war doch verschlossen. Naja, so. Oh, Geld. Verstehe ich echt im Leben nicht. Wenn du die ganze Zeit drin hockst, kann ja auch nichts Besseres aus dir werden. So, wir brauchen noch ihn hier. Die finden wir weiter vorne. Where's my money? Time to pay, one way or another. One by another. Warte mal, wo waren die denn? Hallo, wer bist du? Good evening, sir. You're here for I'm not here. doctor? Do you require... Oh, Me? du bist es. Since I took an oath to help... Well, Los. Infecting you... whoa. So. Have you heard anything about... Not really. Why am I not convinced? Oh, was Maybe hat it's er because you geantwortet? lack faith. Being a skeptic must be useful for a man of science. Hat er geantwortet? Have you heard anything about Nurse Crane and her dispensary? Not really. Ah, ehrlich jetzt? Nur not really? Ah, gut. What help could I possibly be to your business? That's simple. I already get good money from all those fleeing the war. Can you imagine what they'd be willing to pay if I could offer medical assistance too? Mr. Bates, do not make me regret saving your life in this quarantine zone. I understand, Dr. Reid, you're from a good family. Don't want to get your hands dirty. That's fine. I'll be happy to act as your middleman. I'm no saint, but to take advantage as you do, you are a despicable man who Den could würde ich auch only gerne prosper in these dark times. So it's a no then. That's too Verschwinden bad. lassen? The Reid tonic could have really helped people, you know, saved lives. Isn't that what you do? I mean, people buy that Swamborous shit. It's unusual to see someone so happy around here. Why should I be sad now? There've always been wars, disease, tragedy. There always will be. That's an unusual way of... I don't see why I should shed a tear for another man's woes. I'm healthy, and I intend to stay so. Aha. What is your Oh, business der geht exactly? I mir offer sowas fair von gegen lodging den for a Strich. modest price to the poor and weary of Whitechapel. I see. And what about those who cannot pay? Well, deals can be done, if you know what I mean. Money's not the only currency, after all. Oh, geht dir mir... Ah. You obviously place... Begging your pardon, I thought you was a man who could appreciate... Tell me, what's your honest opinion? People are just beginning to discover what we've always known. This city's rotten to... What do you mean? People are acting like the violence... You seem to have recovered well since your attack. Do you... Not much. It was a fucking nightmare. Savages, absolute bloody savages. Their appearance. Jesus. You'd better not come back here. I won't be around next time to save you.